Madzulo abwino ndi nthawi ya nkhani mwatsatanetsatane pano pa Kanema wa Times ndipo muli ndine Sarah Chilora. Zakala bwaji nanga. Wari mpungwao. Mundu wa mamuna kuseza madzi. Pungwa kurumaja. Ola mwana ngojala kunyumbako. Ndenu runga ndineyo madzi. Ere. Ndiye mutu anunga kuno madzi. Nasa kwani kwana kuikiraniso drawo. Pungwa kutunga ndi kuli drawo. Kulibe rungu. Ozitsogolera kudera kwathuko chitukuko soti thandizolo pang'ono asa. Tangu ganizani kahaniza misewu, kayahaniza madzabwino, karunena haniza mirato, anga kale haniza mtuku pakhomo. Ngati kwathuko ziruchitika, kulibe rungu. Tivepese chifukwa cha vuto limene takumana nalo kwa mwindine Sarah Chilora. Tsopano nayi mitu yake. Mtsogoleri wa dziko lino a Lazarus Chakwera ndokhudzidwa ndi kukwera kwa mtengo wa mafuta mdziko muno. Unduna wa zamalimidwe wati alimi m'madera ena ayamba kuzigulira zipangizo za ulimi zotsika mtengo loweluka sabata ino. Ndipo mulipoti lathu lapadera Feston malekezo akutitengera ku Chiwavi imodzi mwa taoni mu mzinda wa Mzuzu komwe chiwerengero cha amayi oyendayenda chachuluka kwambiri. Tili ndi izi ndi zina zambiri, tiyeni tikhale limodzi. Mu nkhani yathu yoyamba, ofalitsa nkhani ku nyumba ya boma makamaka mu mzinda wa Lilongwe ati mtsogoleri wa dziko lino a Lazarus Chakwera ndokhudzidwa ndi kukwera mtengo wa mafuta mdziko muno. Mmodzi mwa akuluakulu ku nyumbayi Ashon Kampondeni anauza olemba nkhani mu mzinda wa Lilongwe lolemba kuti Achakwera auzidwa bwino lomwe zakukwera kwa mafuta ndipo akumvetsa bwino zifukwa zake. Zambiri mu ripoti ili. Loweruka mkulu wa bungwe la Malawi Energy Regulatory Authority ya Henry Kachache adalengeza kweza mtengo kwa mafuta omwe akwera ndi makwacha 22 pa makwacha 100 aliwonse. Izi zachititsa kuti mtengo wa petro
uchoke pa 899 kwacha 20 tambala kufika pa 1150 kwacha pa lita. Nawo mafuta a dizelo achoka pa 899 kwacha kufika pa 1120 kwacha pa lita. Ndipo pothirirapo ndimanga pa nkhani mmodzi mwa akuluakulu a ku nyumba ya boma Sean Kampondeni auza olemba nkhani mu mzinda wa Lilongwe lolemba kuti mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera nawonso akulira nawo Amalawi pa nkhaniyi. Malingana ndi Kampondeni, bungwe la mera lafotokozera Chakwera bwino lomwe za zifukwa zimene lakwezera mafuta awa. Mwazina Kampondeni anati chuma cha dziko la Malawi chikudusa nyengo yowawitsa chifukwa cha chisokonezo ndi chinkondwa chomwe chidachitika mu ulamuliro wa boma la Democratic Progressive Party DPP. Chinthuchi chinapezedwa moonongeka, chinawonongedwa kwambiri. Poyamba chinawonongedwa ndi boma losakaza. Izonso sikuti ndi miseche, sikuti tikwa jeda ena ake. Izo nzoti tonse dziko lino tikudziwa kuti chuma cha dziko lino chinasakazidwa osati masewera zaka 6 zokwanira. Ndiye a president mmene amachilandira chigalimoto chikuti achikonza anachipeza chitawonongeka kwambiri. Matayala apwa, injini yaphwasulidwa. Pothirirapo ndimanga pakukweza kwa mafuta awa, mkulu wa bungwe la Consumers Association of Malawi a John Kapito anati izi zichititsa kuti mitengo ya katundu osiyanasiyana ikwere mdziko muno. Ndipo mukalata imene atulutsa la Mulungu, nduna wa zamalonda komanso nduna wa zamtengatenga achenjeza amalonda kuti asakweze katundu wawo mopitirira muyeso. Unduna wa zamalimidwe wati alimi m'madera adzayamba kugula zipangizo za ulimi zotsika mtengo kuphatikizapo fetereza pa mtengo wa 7,500 loweruka sabata ino pomwe ndondomekoyi ikhazikitsidwe. Boma lati latulutsa kale mndandanda wa makampani omwe apatsidwe ntchito yogulitsa zipangizo za ulimi zotsika mtengo. Matthews Kasanda walemba ripotini. Mneneri mu nduna wa zaulimi a Gresham Lungu wati undunawo ndi chiyembekezo choti ntchitoyi ikakhazikitsidwa fetereza ayamba kupezeka m'madera osiyanasiyana a mdziko muno. Iwo ati pakadali pano fetereza wochuluka 137,000 metric tons adagulidwa kale pansi pa bungwe la Agricultural Development Marketing Corporation ADMAC komanso bungwe la Smallholder Farmers Fertilizer Revolving Fund of Malawi. Panopo ndikuti tikapanga launch alimi akanja tikuyamba kugula fertilizer wawo pa tsiku limeneli kapena kuchokera pa tsiku limeneli utanthauza kuti anthu onse amene akuyenera kugulitsa fertilizer amene ADMAC FRFM komanso amene apatsa ma contract lero akuyenera kupita pansika kuti akayambe kugulitsa zipangizo zimene zikuyambira pa 16 pano ndi account apanga launch. Ndipo mtsogoleri wa bungwe la alimi mdziko muno la Farmers Union of Malawi Afraton Njolomole wati ngakhale ndondomekoyi yachedwa pang'ono pokha komabe yabwera pa nthawi yoti alimi atha kukwanitsabe kupeza zipangizo zotsika mtengo zogwiritsa ntchito pa ulimi wawo. Anjolomole apemphanso boma kuti liwonesetse kuti ena mwa mavuto omwe ndondomekoyi idakumana nawo chaka chatha athetsedwa. Alimi pafupifupi 3.7 miliyoni mdziko muno ndiomwe akuyembekezeka kupindula ndi ndondomeko ya AIP. Mabungwe ena omwe si aboma adandaula kamba kuti nzika ya dziko la Netherlands Wim Axter yomwe inamangidwa mchaka cha 2020 poyikayikira kuti amagwirira anyamata waloledwa kutsegula bungwe lina lomwe likuunika za anthu akuluakulu komanso ana okumana ndi nkhanza. Gary Samati wadza ndi zambiri mu ripotili. Mwezi wa Mei chaka chino, bwalo lalikulu la milandu mu mzinda wa Blantyre linatetsa mlandu wa Axter ponena kuti mbali ya boma linachedwa kuzenga mlanduwu. Komabe, mabungwe ena monga Eye of the Child komanso Fountain of Hope adandaula kuti pamene mlanduwu ukubwerera ku bwalo la milandu lachiwiri, Axter samenera kuloledwa kukhazikitsa bungwe lina mdziko muno. Mkulu wa Eye of the Child, Memory Chisenga, wati mabungwewa ndokhumudwa kuti Axter ayambitsa bungwe lina limene lavomerezedwa mdziko muno. Ife ngati mabungwe amene timayimira maufulu ana mdziko muno tikunena kuti sizoona kunena kuti munthu amene akuyankha milandu yokhuza nkhanza kwa ana azitha kuma apanga operative organization mdziko mwathu muno. Padakali pano tikumva malipoti onena kuti Axter analembetsa ndithu bungwe limene akufuna zithandiza ana komanso akaidi amene ali achikulire.
ndeife tunena kuti zimenezizi sizotheka sizoyenera ndipo bungwe limene lili tikupempha kuboma kunena kuti mmene analipangira register ndi momwemonso alipange deregister lisakhalepo. Koma oyankhulira NGO board Luce Bandazi wali boma silingaletse Axta kutsegula bungwe chifukwa iwo sanapezeke olakwa. Mu ripoti lathu lapadera, Feston Malekezo akutitengera ku Chiwavi, imodzi mwa tauni mu mzinda wa Mzuzu, komwe chiwerengero cha amayi oyendayenda nchachikulu kwambiri. Mu ripoti ili, Feston wapeza amayi ena oyendayendawa akulera ana awo m'malo osakhala bwino monga kuseri kwa malo omwera mowa, komwe ena amachitirako mchitidwe ogonana mwa malo ena zomwe zikusemphana ndi malamulo. Izi zikuyika pa chiopsezo cha maphunziro komanso umoyo wabwino wa anawa. Zambiri mu ripoti ili. Timeyamba gaye mwana unsambisa ina ukusamba ine ndikamaliza kupanga zimenezo unatenga chakudya kumjesa mwana ngati palibe basi timangogona kucho. Uyo ndi mtsikana wa zaka 27 amene timutchule kuti Ana, ndipo iye akati wadya ndiye kuti wagwira ntchito yogulitsa thupi lake. Ana yemwe analekeza sukulu yake mu standard 6 watiuza kuti anayamba mchitidwewu mchaka cha 2013. Pakadali pano yeyu ali ndi ana atatu. Bango litapanga drama ndi muna 4,000 3,000 5,000 bango tabwera kwa kunkhalango ndi amene timagona kwa bwino muna ka 8 ka 10. Iye amakhulupirira kuti kugulitsa thupi lake ndi ntchito ndithu popeza kuti amakwaniritsa kulipira nyumba yomwe amakhala, kugula chakudya mwa zina. Njachidziwikire kuti mkatikati mwa ntchito yawo atsikana monga Ana atenga mimba ndipo ali ndi ana. Komatu ichi sichinakhale chowaletsa kupitiriza ndi ntchito yawo. Nandipangikira nthawi imene kuti mwana uya ndi miyezi 3 panali abambo ena ake pano panamwalira makhacha pa Chiwaviku. Abambo amene nimangoona ngati mwina ndi customer kwa ineyo ndekha, iwo osaziwa zoti mu mtima mwawo kupanga zoti ine ndine chibwezi chawo. Mwana uyu ndabereka amafuna ndisipita ku nyumba kwawo. Dene ndemo osapita ku nyumba kwawo naona zoti abambo amene aja ndi akulu kwathu singakaonese yayi. Kena kwa kuyamba ndikoka kukoka mwana atanyamula chikwanje manja kufuna kuti ankhabe mwana kuti ngati ndicho ndeti dulirani. Ndeti dulirana bwanji nathawa pano pakumapita kwa ndani kwa makisunga wana. Chomvetsa chitsoni ndi choti Ana sakudziwa bwino lomwe ngati ana ake ena awiriwa akupitiriza sukulu popeza kuti anawasungiza kwa anthu ena. Chomwe akulabadira kwambiri pakadali pano ndi nkhani ya malo ogona komanso chakudya cha mwana wake yemwe ali ndi chaka chimodzi ndi miyezi 8 pakadali pano. Ngatikati mwa kucheza kwathu, Ana analandira 10 folo kuchokera kwa mmodzi mmakastomala ake. Yeah. Pompano ndikubwera. Apotu kucheza sikunapitirirenso. Tinamupempha kuti tiyende limodzi komwe amakumana ndi mkuluyu zimene anativomereza. Chodabwitsa nchoti Ana amayenda ndi mwana wake kulikonse kumene akupita. Izitu nkuphatizirapo kumalo omwera mowa kumene akupita pakadali pano. Ana anakumana ndi mnzake wina, anagwa limodzi fodya nkusuta, ena akankumana ndi mzibambo yemwe anamumbira foni uja. Ana amakhala limodzi ndi mnzake wina amene timutchule dzina loti Esther ochoka m'boma la Rumphi. Nayenso anayamba mchitidwe woyendayenda zaka ziwiri zapitazo banja lake litatha. Esther ali ndi zaka 21 koma ali ndi ana awiri, omalizayo ali ndi chaka chimodzi ndi miyezi 6. Chimodzimodzi ngati Ana, Esther amayenda ndi mwana wake kulikonse kuphatikizirapo pomwe akuchita mchitidwe wogonana mwana wake ali dero poteropo. Iye sanapondeko ku sukulu, sakudziwa kulemba kapena kuwerenga, ndipo kupimbucheza kwathu choti atha kupititsa ana ake ku sukulu sichikuoneka. Chomwe chimamukhudza kwambiri ndi nkhanza zomwe amakumana nazo pomwe akugwira ntchito yogulitsa thupi lake. Nali chibwezetu anali bamani apo ndetu ukhala ndi amakona zoti nesa mapandi kumazingo tani tizingogona buna ukazuka mama kusonea sopo mwitu ndesiku nakeso anamenya masiwera tenga zofunda salu kunochera panjapo mpana nakafika kwawo pano tinasiyana nena. Ana komanso Esther ndatsikana ochepa chabe omwe akuyika pa chiopsezo ana awo kamba ka mchitidwe awo oyendayenda kamba kaumphawi. Mukafukufuku wathu atsikana komanso amayi ngati awa alipo opitirira makumi awiri mu dera la Chiwavi lokha, koma atha kukhala ochuluka m'dziko lino momwe chiwerengero cha amayi oyendayenda nchopitirira 20,000. Pamalo ena omwe namowa komanso kugona alendo ansungawana
omwe ndi odziwika bwino kumzuzu. Mtsikana wina woyendayenda anatiuza kuti amaona atsikana anzake ochuluka omwe amabwera kumalo omwe namowa ali ndi ana awo, komatu iye sangachitepo kanthu popeza kuti aliyense amakhala panga zake. Anisa ndi makhala ndi chisoni ndimaona kuti ana Jesu tikaphera kufula kuzunzika kuli bwanji femene timazizidula mwina mwakebe kwapanga nthu kwinthu ikoyo zibayo izosatha ndiye kuli bwanji ana ang'onoang'ono. Wapampando wa bungwe lomenyera ufulu wa amayi oyendayenda mdziko muno Azinenane Majawa anati atsikana ngati Ana komanso Esther sakuwadziwa popeza kuti bungwe lawo limalimbikitsa kulera kapena kusamalira ana kwabwino. Koma ndiye kuti ndani yemwe ali ndi chidwi chosamalira ana ngati awa? Akumulela ndani mwanayo anzanga angombe ambeya ndikumanya nkoko zoka. Apotembo ndi mneneri wa apolisi kumzuzu ndipo anati malinga ndi malamulo mwana sakuyenera kuyikidwa pa chiopsezo chilichonse. Izitu ndi kuphatikizirapo kuwatengera m'malo achisangalalo monga omwe amowa. Atembo anati akaona izi amayenda limodzi ndi anzawo ona za chisamaliro cha anthu omwe amakalanda nawo nkuwapititsa malo otetezeka. Takadi kuyenda madera amene mucha kugwira anthu amene akuphwanya malamulo amene, kugwira anthu amene akuloleza ana kuti apezeke pa malo awo, ene ake amabala kapena azimayi amene apezeke kuti andika mwana kaung'ono ali m'mabala. Anthu amene timagwira ana tikapezanso nawonso timatenga kuwabweretsa kuno ku polisi. Ngakhale Atembo anayankhula motsindika kuti ntchito iyi kugwirika, wamkulu woona za chisamaliro cha anthu kumpoto kwa boma la Mzimba Edward Sanga anati nthawi imene anapezako ana omwe amaleredwa m'malo achisangalalo ndi zaka ziwiri zapitazo. Iwo anati amadalira anthu kuti awatsinye khutu. So chimangosweka nchonena kuti mwina anthuwo kubwera ngati ku office kwathu ine ndi mwana mwina sina mpeze nthawi yoti ndinali ulede nkutiuza ife tikhoza kupanga njira kuti mwana uja asamalike asavutike zandi kumagamusiya kubala mwina kumagamusekera ndi mwina zimene zimamveka kuti zimachitikazo. Limodzi mwa mabungwe omwe amaona za ufulu wa amayi, ana komanso achinyamata mu mzinda mzuzu la Pace for Social Change lati anthu asazakhala odabwa kuona ana ngati awa akukula nkuzakhala osaphunzira komanso kukhala zigawenga kamba kosaleredwa bwino. Gibson Sala omwe ndi mkulu wa bungweli anati pakufunikira kuti anthu agwirane manja msanga kuti anawa atetezeke. Ana ndi katundu wa boma mpaka na afike zaka 18 kupita kusogolo. So pano ana amene tikusunga panopa amene anzathu oyendayenda akumasunga manyumba mwana akupezeka kuti ali kubala zaka ziwiri zitatu 4 mayi oyendayenda akuyenda ndi mwana wake mabala komanso akugona naye m'rest houses. Mukati muone zimene zikuchitika nchiona kuti mwana uja akupezeka kuti sikulu sakutani sakupita nde kupita chisogolo. Ndimaona ngati kuna kuti ndi nthawi yona kuti boma komanso amabungwe ngati ife titengepo mbali tipeze upangiri. Ngakhale malamulo a dziko salesa mchitidwe wendayenda mdziko muno, njachidziwikire kuti ana omwe amabadwa kudzera mchitidwe wendayendawo akuyidwa pa chiopsezo chachikulu. Akumulela ndani mwanayo anzanga angombe ambeya ndikumanya nkoko zoka. Feston malekezo kulipatsira ripoti lathu lapadera ndi nkhani imeneyonso tafika kumapeto kwa nkhani zathu koma tisanasiyane nayinso mitu yake. Mtsogoleri wa dziko lino a Lazarus Chakwera wati ndi okhudzidwa ndi kukwera kwa mtengo wa mafuta mdziko muno. Unduna wa zamalimidwe wati alimi madera ena ayamba kugula zipangizo za ulimi zotsika mtengo loweluka sabata ino. Ndipo mu ripoti lathu lapadera Feston malekezo akulitengera ku Chiwavi limodzi mwa matawuni mu mzinda wa Mzuzu komwe chiwerengero cha amayi oyendayenda chachuluka kwambiri. Kumbukirani kuti mutha nkhani izi ndi zina zambiri pa makina athu apa internet pa www.times.mw, pa Facebook pa tsamba la Times 360 Malawi, pochita subscribe to 1895 komanso pa Twitter @Times360 Malawi. Chonde sambani manja pafupi khalani motalikirana ndi anzanu, valani mask nthawi zonse komanso kabayitseni katemera kuti muziteteze ku COVID-19. Ndine Sarah Chilora ndikufunirani usiku opambana.
Some call it the hustle, others call it the grind, others call it kupusha or kuzisaga. Whatever you call it, you will need passion, determination, the will, the zeal to overcome obstacles. You will need to believe, because the hustle is not easy. It requires effort and the right mindset. And when you feel like giving up, you will need someone to step up to give you that push to keep you going. At National Bank of Malawi, we believe that a young hustler's dream is bankable. That is why we are stepping up to help you step up your hustle. So rise, young entrepreneurs. This is your moment. Let us help turn your dreams into reality with Step Up Entrepreneur from National Bank of Malawi. Call 626 for more details. National Bank of Malawi, the bank of the nation. Every single day, life gives us a chance to make smart choices. A choice of having smooth, glowing skin, to feel comfortable, no grease, to stay hygiene and safe from COVID-19. Make a smart choice today by choosing Purity products and stay pure. Parak Daily Devotional, a daily prayer guide by Prophet Shepherd Bushiri, has been designed to encourage readers to study the word daily. Included in each devotion is the word for the day, a short guideline on what to do with it, and a prayer. This October, this daily prayer guide turns 4. God created us to make lasting marks in this generation. He designed us to be extraordinary. Indeed, every person has seeds of greatness embedded within them, and by watering those seeds with the Word of God, they can sprout forth and flourish, which is to Parak. Let's blossom profusely and sprout forth with Parak Daily Devotional for the month of October as we celebrate our 4th year since inception. Get your copy now from www.propheticstore.com or simply call +265 994 838946 or +27 82 864 2046 to order. Unayo ndiyo daliliga kutumiza komanso kulandira ndalama osatengera banki kapena nambala yomwe muli nayo. Unayo zonse mommo. Imbani *247# kuti mulembetse mwaulere. Standard Bank, it can be. Unduna wa zachuma ukudziwitsa anthu onse mdziko muno kuti pali anthu ena chinyengo omwe akugwiritsa ntchito tsamba la pa Facebook mu dzina la undunawu Ministry of Finance. Pa tsamba labodzali pali mbendera ya dziko lino ndipo pali uthenga umene ukulimbikitsa amalonda kutenga ngongole ku World Bank, International Financial Corporation ndi International Monetary Fund. Unduna wa zachuma watsindika kuti tsambali silake ndipo lapangidwa ndi anthu amene alibe mgwirizano uliwonse ndi undunawu komanso mabungwe a World Bank, International Monetary Fund ndi nthambi za mabungwewa. Undunawu ukudziwitsa onse kuti pamodzi ndi mabungwe a International Monetary Fund ndi World Bank sagwira ntchito m'njira yomwe tsamba la mchezo labodzali latsata. Pakali pano boma kudzera ku unduna wa zofalitsa nkhani ndi nthambi zina zoyenera layamba kale ntchito yosaka kambirembere amene akutsegula tsamba la Facebook labodzali. Akapezeka malamulo a dziko lino adzagwira ntchito. Unduna wa zachuma ukulimbikitsa onse kuti alumikizane nawo
mnjira zovomerezeka komanso zokhazikika zomwe zilipo. Ngati mukufuna zambiri imbani foni kwa a Williams Banda pa 0993 377 777. Like every mom, you want the best for your child. Happy birthday. You feed her mind and nurture her body. And you understand there are times you have to let her pick herself up when she falls. You make sure she knows the joy of sharing happy moments with family. And when everything comes together, you above all others will share the taste of success with her. Blue Band tastes like mama's love. Focus on Africa. I'm Peter Okwoche. Our top stories. 34 years after the shocking killing of Burkina Faso's then President Thomas Sankara, 14 men go on trial accused of complicity in the murder of one of the most iconic leaders in African history. We'll speak to those closest to him, including his widow, about what it was about the man which earned him the nickname of Africa's Che Guevara.